Ya Habibi ya Muhammad. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ahmadu man istafa min ibadihi man syaa bil wilayah. Yani aku memuji akan Allah Subhanahu wa taala yang telah memilih ia akan segala hambanya, akan orang yang dikehendakinya dengan dijadikannya sebagai wali Allah taala. Jadi wali Allah taala ini memang sudah ditakdirkan Allah, dipilih oleh Tuhan dari sekian banyak hambanya untuk menjadi kekasih sidin. Nah, wa khasasahu bihamli asrarihi, Allah menentukan ia akan walinya itu untuk membawakan sir-sirnya Allah, rahasianya Allah. Karena yang dibukakan rahasia-rahasia Tuhan itu adalah para kekasih sidin. Nah, yaitu walinya. Maka mereka itu disebut membawa sirrullah, membawa sir rahasia Tuhan. Wa jazabahu minhu ilaihi bisabiqil inayah, Allah menghampirkan akan walinya kepadanya dengan sebab terdahulu pertolongannya. Jadi Allah juga menghampirkan wali, dirinya wali itu kepada Tuhan dengan sebab pertolongannya Allah. Nah, Allah juga menolongi mereka ya, jadi wali itu kadang mendekatkan diri mereka kepada Allah, tidak bisa bertakarrub kepada Allah, tidak bisa terbuka hijabnya kepada Allah, tidak bisa mengandung asrar-asrarnya Allah kalau Allah kadang menolongi. Maka wali itu disebut orang nang mahpus, orang nang dijaga oleh Allah Subhanahu wa taala dari kelalaian untuk menyaksikan akan keesaan Allah Subhanahu wa taala. Wa ashkuruhu an manna alaina bil imani bima ja'at bihil anbiya wal awliya min asrarihi rabbaniyah. Dan kita bersyukur pula lawan Allah Subhanahu wa taala bahwa sidin mengaruniai atas kita dengan mengimani, mempercayai barang yang mendatangkan dengan dia oleh para nabi Allah dan segala waliullah daripada segala rahasianya yang bangsa ketuhanan. Jadi Tuhan telah menganugerahkan lawan di kita mengimani, mempercayai akan mereka. Siapa? Para nabi, para rasul, para aulia. Tuhan yang menganugerahkan kepada kita untuk mengikut jalan mereka itu. Wa waffaqana limutaba'ati sunnatihimul bahiyati saniyah. Dan Allah yang telah menolongi kita untuk mengikuti akan jalan para nabi, jalannya para wali, yang mana jalan nabi, jalan para wali itu tarang lagi mulia, sabarataan tarang mulia. Nah, jalannya para nabi, jalannya para rasul adalah jalan yang mustaqim, jalan yang lurus, jalan yang terang, jalan yang mulia. Wa usalli ala man sajadalahul malaku wa huwa bi zahri abihi suri. Dan aku mohonkan rahmat dan sejahtera atas penghulu kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang sujud kepadanya segala malaikat Allah, sedangkan ia masih terkandung di dalam tulang belakang ayahnya yang zahiri, yaitu Nabi Adam alaihi salam. Wa ala alihi wa sahbihi wa tabi'in bisabilin nuri. Dan juga atas segala keluarganya, para sahabatnya, para zuriat keturunannya dan para pengikutnya, pada jalan yang nurani daripada amal yang saleh. Wa ba'du, maka kemudian daripada itu berkatalah Siddiq Al-Madani, Khalifah Sayyid Muhammad bin Abdul Karim Al-Qadiri Al-Hasani As-Sammani Al-Madani radhiyallahu anhu. Ujar sidin, hai segala saudaraku, manakala aku dengar dan aku lihat akan riwayat-riwayat daripada guruku, daripada hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, inda zikril auliya tanzilur rahmat. Ketika dibaca manakibnya aulia Allah Ta'ala itu tanzilu rahmat. Tanzilu itu fi'il mudhari, nazala yanzilu, arti fi'il mudhari itu tufidud dawam, terus-terusan rahmat Allah Ta'ala turun di tempat itu. Jadi kada baampihan
rahmat Tuhan berkucuran di majelis nang di mana majelis itu dibacakan riwayat hidupnya seorang wali atau manakibnya aulia Allah subhanahu wa ta'ala. Dan aku lihat pula beberapa murid yang dahulu itu, ujar si Sidak Al-Madani, mereka itu mengarang akan manakib gurunya serta dibacanya pada tiap-tiap tahun sekali. Nah, membacakan kisah guru tadi nang sudah wafat tadi, wali nang sudah wafat tadi, tiap-tiap tahun sekali, setahun sekali bacakan, yaitu pada ketika hari wafatnya, serta membaca Quran, bertahlil, bersedekah sakamampuannya. Jadi syarat baca manakib ada baca Quran, ada tahlilnya, ada sedekahnya. Nah, atas sekadar kemampuan, tetapi hendaklah orang nang hadir, orang nang membaca, orang nang mendengarkan, apalagi orang nang mengadakan. Nah, itu wajib dulu, mestilah mereka harus yakin bahwasanya orang yang dikesahkan itu benar-benar wali Allah Ta'ala. Tanpa keyakinan seperti ini, tanpa i'tikad seperti ini, kepercayaan seperti ini, walaupun kita berkhidmah kepada wali itu 100 tahun lawasnya, kita tidak akan mendapat barakat dari mereka. Apalagi kita kada pernah tetamu sidin, nah hanya mendengarkan aja kisah sidin dibacakan, kita kada percaya, sudah. Nah, biar nang 1000 kali baca manakib, kada dapat keberkatan nyawa wali. Maka ujar sidin, tatkala aku mendengar nang demikian itu, sukalah hatiku untuk mengerjakan nang demikian atas sekadar pahamku nang babal ini. Maka ujar sidin, aku himpunkan akan setengah karamah guruku. Siapa guruku? Guruku ujar sidin Sayyidus Syekh, penghulunya para guru, Sayyid Muhammad bin Abdul Karim Al-Qadiri Al-Hasani As-Sammani Al-Madani radhiyallahu anhu. Beliau adalah ahlu syariat wat tariqah wal hakikat, dan beliau kutub di dalam negeri Madinatul Rasul. Jadi Tuan Syekh Muhammad Seman ini komplit. Semua wali itu mesti komplit, ya. Tidak akan diangkat oleh Allah seseorang itu menjadi kekasihnya, walinya, kalau tidak komplit. Kenapa komplitnya? Alim di ilmu syariat, alim di ilmu tariqah, dan alim juga di ilmu hakikat. Artinya harus ahli nih. Ahli di syariat, ahli di tariqah, ahli di hakikat. Barulah orang itu disebut orang nang ma'rifat kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Dan adalah diantara beliau adalah wali kutub di dalam negeri Madinatul Rasul. Tuan Syekh Muhammad Seman ini jadi wali kutub di dalam negeri Madinatul Rasul. Ada kita nih wali Jepang, wali kutub-kutupan. Ini apalagi anak kawin ini kan betah aja bang, nah ngawinakan anak nih kutub wali juga, jangan melihat ini, jangan wali kutub-kutuban tadi. Nah, artinya mengujan ini kutub-kutuban itu adalah ada sidin wali kutub. Nah, presidennya wali, pimpinan wali di negeri Madinah Al-Munawwarah. Nah, artinya kadang-kadang derajatnya lebih tinggi daripada derajat kewalian Tuan Syekh Muhammad Seman di Madinah pada waktu itu. Nah, ini tuh lihat dia. Jadi sidin ini masyhur benar di antara tabiat sidin. Nah, tabiat itu bahasa kita perangai perbuatan hal ehwal sidin. Ngapa sidin kasih sayang kepada orang nang talabul alim, orang nang menuntut ilmu. Jadi syarat amun kita tuh hendak dirubahkan Allah kehidupan kita tuh menjadi nang baik, menjadi lebih baik. Nah, ini satu, ikuti dulu. Maka bila mau ikuti 4-5 sifat ini, insya Allah diberi derajat oleh Allah seseorang itu, diberi derajat kemuliaan, bahkan bisa dijadikan oleh Allah sebagai kekasihnya, yaitu walinya. Satu, tabiat Tuan Syekh Muhammad Seman Al-Madani, kasih sayang kepada orang talabul ilim, kasih sayang, kasih menyayangi. Nah, mengasihi membantui, menyayangi menjagai, mengajari, ini itu tak. Jadi mengasihi membantui. Nah, barang ada kok banyak sedikit, ada kok dikit banyak. Bantui orang penuntut ilmu tuh, mengapa? Barang kita kau membantui makanannya, kau membantui tempat tinggalnya, apa yang bisa kita bantu untuk mereka. Nah itu Tuan Syekh Muhammad Seman kasih benar sayang lawan orang penuntut ilmu, dan sidin kasih sayang juga kepada orang-orang yang alim. Nah, orang-orang yang berilmu, nah itu kasih juga sidin sayang juga sidin orang yang berilmu nih. Nah, bilanya nuntut ilmu lalu berilmu yang lah. Nah ini tuh jadi ngarannya orang alim, bila berilmu tuh ngarannya orang alim. Orang alim tuh insya Allah amalnya soleh,
Dan sidin Tuan Si Muhammad Saman juga kasih sayang kepada orang nang soleh, orang nang katuju amal baik, katuju perbuatan baik. Padahal alim kada juga sidin itu cuma bagus saja perilaku, bagus saja perangai itu ngarannya orang nang soleh. Nah, amal sidin bagus, gawian sidin bagus, tutur kata sidin bagus, perbuatan sidin bagus. Nah itu orang soleh ngarannya. Nah, Tuan Si Muhammad Saman kasih sayang juga orang nang ini nih. Dan Tuan Si Muhammad Saman kasih sayang juga kepada orang-orang nang fakir, orang-orang nang susah. Kasih sayang juga lawan orang-orang miskin, nang orang-orang nang sakit. Nah, orang-orang nang perekonomiannya di bawah. Orang miskin, tahu kalau kita miskin itu kebutuhan 50.000 sehari, mendulang bakabon dapat 50 juta sehari. Nah itu draw namanya. Nah orang nang draw penghasilan dengan kebutuhan itu disebut kategori miskin. Kalau nya kebutuhan sidin itu saparanakan sarumahan misalnya 80.000, kemudian penghasilan 60.000 atau 70.000, berarti min 10.000. Min 10.000 inilah nang disebut kategori fakir. Jadi ada perbedaan antara fakir dengan miskin. Bilainya fakir itu hasil 100, kebutuhan 110, berarti min 10 tadi. Bila orang miskin hasil 100 sehari dapatnya 100 kebutuhan 100.000 jo sehari, menabung kada kawa. Nah maka ini kategori orang miskin. Nah nang kada miskin itu apa? Nah, kebutuhan 100 dapat tangah 200, artinya berlebihan. Kawa ditabung, kawa disimpan, kawa untuk cadangan akan datang. Bah ulun udah kada kau mangkategori akan jam apa hasilnya kada menantu seminggu sehari ini tah. Nah cuma umumnya berapa penghasilan? Nah umumnya tuh dalam seminggu umumnya menang kuliah aja bang udah jangan 1, 2, 300, badu 2, 300 kan 500 seminggu itu misalnya. Nah seminggu tuh misalnya keperluan hidup ya 400 mah ya gue berarti lepas dari orang miskin. Kalau nya 500 kuliahan seminggu, nah itu talah. Nah itu aja ukurannya di kita. Cuma jangan juga bahajat jadi orang miskin. Ini dari orang miskin jayuai dari mak jangan bahajat nang itu. Bahajat jadi orang nang sugih, orang nang pamurah, orang nang panolongan, orang nang pemberian lawan itu nang bagus. Nah tapi orang nang makanya semalam kalau derajat orang tuh orang nang sugih tapi syukur itu lebih abdal, lebih utama daripada orang nang miskin inya sabar. Miskin sabar dengan kemiskinannya, apalagi miskin nang kada sabar. Oleh miskin nang kada sabar itu adalah miskin nang meninggalkan kewajiban kepada Allah, tuh miskinnya kada sabar. Paham lah? Ngerti lah. Jadi kemana aja ukurannya miskin nang kada sabar? Miskin nang kada sabar itu orang miskin sudah miskin lah kada sabar. Maksud kada sabar itu apa? Miskin tuh inya tatap inya meninggalkan kewajiban inya kepada Allah. Sudah susah nih meninggalkan pulang kewajiban lawan Tuhan. Nih ngarannya miskin nang kada sabar. Miskin nang sabar itu apa? Marah saja susah hidup nih miskin, tapi tatap kewajiban lawan Allah digawi. Nih ngarannya miskin nang sabar. Karena menggerutu lah ada yang miskin nang kada sabar ti menggerutu, makanya tak tinggal sembahyanginya yang gerutu dalam bila matinya binya bahimat becari. Nah mau nyaman mau sugih makanya kada si sugihan juga nyanyanya bertambah iya. Nah ini ngarannya orang nang miskin nang kada sabar. Nang orang miskin nang syukur nih lah, miskin nang sabar nih artinya orang ini miskin sembahyang dengan orang nang sugih tapi syukur. Tahu sugih syukur tuh sugihannya tuh digunakannya untuk bertaat lawan Allah, untuk bertakarrub lawan Allah. Inya gunakan kesugihannya tuh untuk selamat akhirat. Kada menggunakan kesugihan untuk bagak lawan makhluk kada, tapi untuk sarana inya menuju akhirat. Sugih nang kayak ini ngarannya sugih syukur. Nah, pahamalah. Contoh kita tuh bisi kendaraan, bisi mobil, digunakan kendaraan mobil ini untuk apa? Untuk mencari nafkah nang halal,
Untuk apa? Untuk membantu sesama. Untuk apa? Untuk hadir ke majelis ilmu. Untuk apa? Untuk hadir ke majelis sarwan. Untuk apa? Menghadiri undangan. Untuk apa? Menolong keluarga. Ini ngarannya motor itu faidah. Motor itu babarkat. Motor nang kada babarkat, mulai menukar motor sampai hancur kada bisa lalu dibawa ke majelis taklim tuh rugi ngarannya. Tuh motor nang kada babarkat. Motor nang sia-sia, bujung menghidupi aja setahun lusut bannya iya, baik iya, tapi kada berkat. Nang berkat tuh apa? Bisi motor bawa kebaikan, bawa ke majelis ilmu, bawa ke majelis zikir, bawa menolongi keluarga. Ada nang garing bawa, ada nang garing ilangi, ada nang susah bantui. Lawan motor itu ngarannya motor babarkat. Nah, kendaraan demi tujuan lagi kendaraan buruk katuju nuntut ilmu, imbah kendaraan hanyar katungging nang katuju, nah kekerasmen nang katuju. Ini ngarannya kendaraan kada babarkat. Kendaraan babarkat itu kendaraan nang mau di dalam kebaikan, mau sagi kendaraan buruk baka tuju mal becari itu ketuju mencari nafkah nang halal nih tah, menafkahi keluarga, membantu keluarga dengan mencari kendaraan buruk, mbah dapat kendaraan hanyar, harau kada tapi katuju lagi menolongi keluarga. Ini tandanya kendaraan itu kada berberkat. Akhirnya menimbulkan kesombongan, akhirnya menimbulkan keangkuhan dengan bertambah nikmat. Nah, ini artinya sugih nang kada bersyukur. Jadi Tuan Syekh Muhammad Saman itu menggunakan harta sidin, waktu sidin untuk mengabdi kepada Allah. Harta sidin gunakan untuk menolong orang lain. Nah, itu kelakuan Tuan Syekh Muhammad Saman Al-Madani. Di antara tabiat sidin pulang ketika masa kecilnya hingga sampai had mursyidnya, lagi pula sidin sangat memuliakan ibu bapaknya. Nah, ini rumus hidup nang mana aja orangnya. Bila inya kada bakti lawan ibu bapak, kada mau nyaman, andai nyaman itu istidrad. Andai nyaman itu istidrad, lanjuran. Nang mana aja orangnya. Nah, lalakian babinian bila inya sombong, bila inya durhaka lawan ibu bapaknya, kada mau sugih. Karena ridallah fi ridal walidain, ridanya Allah terletak di keridaan orang tua. Wa sukhtullah fi sukhtil walidain, murkanya Allah terletak di kemurkaan orang tua Anda. Kalau Anda durhaka kepada orang tua Anda, kada akan sugih, kada akan nyaman. Sugih Anda menjadi petaka bagi Anda sendiri. Kada sugih keberkahan kada. Tapi bila orang bakti lawan kuitannya, manut lawan orang tuanya, berbakti kepada orang tuanya, sugihnya babarkat. Babarkat sugihnya. Nah, babarkat sugihnya. Inilah akhlaknya Tuan Syekh Muhammad Saman Al-Madani, sangat memuliakan ibu bapaknya. Maka dunia datangan lawan sidin. Itu orang memuliakan ibu bapak itu duit datang seorang. Gawian itu bersorong lawan inya, kadainya nang kipuh-kipuh mencari gawian. Tapi gawian nang datangi inya itu tanda keberkatan orang nang memuliakan ibu bapaknya. Lagi pula mengakalkan musyahadatul wujud dan muraqabah dan ibadah. Syahadatul wujud itu menyaksikan nang wujud-wujud berataan, nang ada berataan ini disaksikan. Napa nang disaksikan? Menyaksikan atas kuasa dan kehendaknya Allah Subhanahu wa ta'ala. Itu ngarannya musyahadatul wujud, menyaksikan nang wujud-wujud ini atas kudrah iradah Allah Subhanahu wa ta'ala. Menyaksikan nang ada ini semuaan dilihat dan didengar oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Apa aja nang wujud dilihat didengar Allah Subhanahu wa ta'ala. Apa aja nang bergerak berdiam, semuanya dijadikan Allah Subhanahu wa ta'ala atas kudrah iradahnya Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan senantiasa muraqabah ini bahasa kita rasa diawasi, rasa diintai oleh Tuhan, diketahui oleh Tuhan. Nah, itu bilanya kita merasa diawasi oleh Tuhan, pasupan tuh berlaku nang kada-kada. Malu tuh kita berbuat nang tidak. Dan sidin senantiasa ibadah hingga daripada meninggalkan daripada adat dan melawani akan hawa nafsu sidin. Nah, hingga daripada nang halal sekalipun. Ini sidin. Nah, tiadalah sidin tidur pada ketika malam hari melainkan sedikit jua.
Nah, apabila diberi bantal oleh orang tua sidin ketika hendak guring, maka sidin kalau kesah seperti orang nang garing. Nah, ini keadaan sidin di waktu halus, di waktu kecil, yaitu sebelum baliknya. Kayak momen sudah baliknya, sebelum balik aja kayak ini. Nah, kelakuan sidin dah musyahadatul wujud, muraqabah, ibadah, melawani hawa nafsu. Nah, hingga melawani daripada nang halal sekalipun. Nah, dan sidin ketujuh malaji makan bakhalwat sidin banyak diri. Nah, kemudian pulang. Nah, apabila tibanya waktu sahur sidin di malam guringnya satu matanya, bila diberi bantal oleh kuitan sidin, maka sidin kalau kesah nang kayak orang garing. Maka apabila sampai waktu sahur sidin ini lah, waktu sahur sampai bangun sidin dari tidur sidin, lalu sidin ratib sahur. Ratib sahur ini bahasa kita amalan susunan ratib, susunan ibadah sidin di waktu sahur. Nah, apa-apa diantaranya sidin berzikir, diantaranya sidin baca Quran, diantaranya sidin beristighfar, diantaranya sidin berselawat. Nah, itu ratib-ratib untuk bacaan. Untuk ibadah, sholat dah, lot taubat, lot hajat, itulah. Kemudian salat, nah salat tahajud, nah, itu tetap witir. Nah lalu amalan sidin baca Quran sampai tibanya waktu salat subuh. Hingga sidin sampai yang subuh berjamaah lawan orang banyak. Nah, lalu pun sidin ratib subuh, amalan pulang bersubuh. Di antara amalan sidin la ilaha illallah 166, Allahnya 66, hu 77, istighfar astagfirullahalazim innallaha ghafurur rahim 100 kali. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi Muhammad 100 kali juga sidin baca. Ini ratib sidin bersubuh, bacaan sidin, wiritan amalan sidin, imbah subuh. Ini diantaranya. Nah, kemudian sidin baca doa juga. Doa apa? Doa Allahumma ighfir li ummati sayyidina Muhammad, Allahumma arham ummati sayyidina Muhammad, Allahumma astur ummati sayyidina Muhammad, Allahumma jbur ummati sayyidina Muhammad. Nah, siapa nih? Ujar Tuhan si Muhammad Seman, man dakhala tariqatuna, siapa yang masuk jalan kami, siapa yang berjalan di jalan kami, siapa yang beramalan kami, siapa yang berzikir seperti zikir kami, siapa beristighfar seperti istighfar kami, siapa bersalawat seperti salawat kami. Artinya bersalawat nang sidin jumlahnya 100 teh. Nah, ini siapa nang masuk tarikat kami, siapa nang berjalan di jalan kami, siapa nang mengamalkan amalan ibadah kami, aghnahullahu fid daraini, Allah akan sugihkan orang ini di dua negeri, di dunia sugih, di akhirat sugih. Nah, dunia sugih hati dulu. Jadi jangan dimaknakan sugih dunia nang hanya harta saja, hati yang paling penting. Kalau hati ini sugih, biar nang duit sampai miliar 2 miliar aja kan. Ini tata yang tata pinanya aja banyak wah ini duit saya itu padahal itu mbah takang semiliar tuh kada tuntung sarang burung ya kah nah itu takalah pinanya aja ngokor tanah aja 300 juta 500 juta pinanya aja pina larang pada wujudnya mbah rumah nah nang rumah nang ala nang sederhana aja tuh lah nang kamar 2 talu buah tah. Nah, itu nang dapur nang permanen sedikit nang pelapon anuan itu hanta-hanta ya kan duit 300 juta di lumunya bahanu di 500 juta lumun habis kedamayun tanah-tanahnya. Nah, pinanya aja bacaannya banyak. Nah, pinanya lain kayak orang bahare duit 100 juta itu barakat benar kawa beulah rumah nang sing genalan lawan tanah-tanahnya bahare amas 12.000. Wah, ini amas berapa nih? Nang pendulangan ya berapa man? Nah 700-an ayo 12.000 duit 100 juta banyak banget lah ya kayak itu tah. Nah jadi biar nang insyaallah dinyamanakan oleh Allah subhanahu wa ta'ala jalan hidupnya. Nah kemudian diantaranya pulang Tuhan si Muhammad Seman mau ucapkan siapa uji sidin tadi masuk tarikat kami, maka orang ini akan disugihkan Allah. Yang jelas di akhirat sugih, di dunia dicukupakan oleh Allah, segala urusannya dimudahkan Allah subhanahu wa ta'ala, diapiatkan batang tubuhnya. Kemudian diantara wasiat sidin ujar sidin
Siapa yang membaca doa ini, Allahumma ighfir li ummati sayyidina Muhammad, Allahumma rahmati sayyidina Muhammad, Allahumma astur ummati sayyidina Muhammad, Allahumma jbur ummati sayyidina Muhammad. Rancak sudah dibacakan ini. Hafal haji insyaallah. Cuma membacanya aja kau kadenya. Maka mintalah lawan Allah Subhanahu wa taala tentang supaya kita ini diberi bukan hanya petunjuk tapi juga taufik. Allahumma inna nas'aluka taufika wal hidayah. Ya Allah, kami memohon kepada Engkau, limpahkan kepada kami taufik dan hidayah. Hidayah dapat, taufik kada dapat kada kau mengamalkan akan petunjuk itu tadi. Lah, amun inya taufik diberi oleh Allah, siapapun yang ada gawian apapun yang dianggap sulit itu akan bisa melakukannya. Nah, jadi orang kau mengamalkan ilmu itu karena diberi taufik oleh Allah Subhanahu wa taala. Maka ujar Tuhan si Muhammad Seman, siapa yang membaca doa ini, Allahumma ighfir li ummati sayyidina Muhammad, Allahumma raham ummata sayyidina Muhammad, Allahumma astur ummata sayyidina Muhammad, Allahumma jbur ummata sayyidina Muhammad. Ulangi 4 kali. Arba'a marrah, 4 kali. Bila wasitati kalami dunia nang kadata antara pemandiran dunia. Artinya kada sempat bepandir dulu pandiran-pandiran dunia, membaca doa ini sembahyang subuh. Maka orang yang membaca ini 4 kali sembahyang subuh akan diberi oleh Allah martabat kedudukan wali kutub dan diberi jazab oleh Allah Subhanahu wa taala. Nah, jazbiyah diberi oleh Allah. Kenapa? Diangkat oleh Allah akal kemanusiaannya, diganti oleh Allah dengan akal rabbani, sehingga nya kada merasa lagi beisi wujud. Nah, ini orang ini jadi wali, diberi oleh Allah derajat ini. Paling kada kena diberi jazab ini oleh Allah paling minimnya di mana? Indantihai ajalih, sebelum ajalnya dicabut oleh Allah. Nah, malaikat maut mencabut nyawanya, ini diberi jazab kena oleh Allah. Ini orang yang istiqamah akan membaca Allahumma ighfir li ummati sayyidina Muhammad, Allahumma arham mata sayyidina Muhammad, Allahumma astur mata sayyidina Muhammad, Allahumma jbur mata sayyidina Muhammad. Diberi derajat martabat wali kutub, martabat kedudukan wali kutub. Han, baca aja nenek 4 kali imbas subuh, jangan ada pemandiran dulu. Nah, Tuan si Muhammad Seman lahir di kota Madinah, wafat di kota Madinah. Umur Sidin kurang lebih 59 tahun. Wafatnya Sidin hari Arba, tanggalnya tanggal 2, bulannya bulan Zulhijjah. Umur Sidin 59 tahun. Di mana dikuburkan? Di Baqi Al-Gharda. Baqi Al-Gharda ini di Madinah tempatnya. Nah, dari Masjid Nabawi itu berjalan beberapa ratus meter berkilo-kilo juga aku tuh dah hanya sampai ke Baqi Al-Gharda. Mudah-mudahan sedikit manakib managib Tuan si Muhammad Seman yang kita baca pada malam hari ini. Allah Subhanahu wa taala mengabulkan hajat kita barataan. Allah memudahkan segala urusan kita barataan. Nang berpenyakit semoga Allah angkat penyakitnya. Nang berhutang semoga Allah lunaskan segala hutang piutangnya. Yang bermasalah semoga Allah selesaikan masalahnya. Ya Allah, kami memohon kepada Engkau berkah Nabi Engkau Muhammad, berkah keluarga Nabi Engkau Muhammad, berkah para sahabat Nabi Engkau Muhammad, berkah para wali-wali Engkau, berkah orang-orang saleh, berkah guru-guru kami ya Allah. Matikan kami barataan dalam keadaan husnul khatimah bi syafaati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa bi barakati Syekh Muhammad Seman Al Madani. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana ma madha ya wasi'al karami. Ya Rabbi bil Mustafa لغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. يا ربي بمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. الحمد لله ما شاء الله.